Шупашкар хулин администрацийӗ ку е вӑл ыйтупа куллен тӗлпулусем, халӑх итлевӗсем ирттерет. Апла пулин те Шупашкарсен ыйту сахал мар. Урамсенче йывӑҫ каснинчен пуҫласа ӑҫта ҫул юсасси таранах канӑҫсӑрлантарать вӗсене. Халӑх шухӑшне пуҫлӑх патне ҫитерекенсем, республикӑри хаҫатсен тӗп редакторӗсем, интернет-портал ӗҫченӗсем тата Чӑваш Енри тӗрлӗ телерадиокомпанин журналисчӗсем пулчӗҫ. Ыйту хурав мелӗпе иртнӗ тӗлпулура ытларах хулана хӑтлӑх кӗртессипе, ҫурт-йӗр хӑпартассипе ҫыхӑннӑ ыйтусем янрарӗҫ. Ҫак кунсенче интернет уҫлӑхӗнче Кувшинка тата Гагарин микрорайонсене хӑпартакан пӗрлешӳ ҫука юлма пултарасси пирки тухнӑ хыпар нумайӑшне сисчӗвлентерчӗ. Ҫавӑнпах пресс-конференцие те ҫак ыйтуран пуҫларӗҫ. 5 ҫул каялла хӑйсем тӗллӗн туса лартнӑ 300 ытла засыпушка вырӑнӗнче «Лидер» пӗрлешӳ ҫуртсем хӑпартма пуҫланӑ. Малтанхи ҫулсенче ку вырӑнта ҫине-ҫине хваттер уҫҫисем илнӗ пулсан, юлашки вӑхӑтра пысӑк чӑрмав. Темиҫе ҫурта планпа палӑртнӑ вӑхӑтра ӗҫе кӗртеймен. Хула администрацийӗн ертӳҫи пӗлтернӗ тӑрӑх, ку пӗрлешӳ хӑйӗн вӑйне ытлашшипе хакласа тӗрлӗ енпе ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫавӑнпах ҫурт хӑпартасси вӑраха тӑсӑлса кайнӑ иккен. Саккунри ҫӗнӗ улшӑнусем те эскроу счетпа ӗҫлесси самай ура хунӑ. Алексей Ладыков пӗрлешӗве ҫука тухассинчен пулӑшассине пӗлтерчӗ. Вӑл лидер ертӳҫи Алексей Лапшин ҫитес ҫул кӑрлач уйӑхӗнче пӗр, пӗрремӗш виҫӗ уйӑхлӑхра икӗ, иккӗмӗш виҫӗ уйӑхлӑхра тума пуҫланӑ ытти ҫурта туса пӗтерме шантарнине каларӗ. Хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков ҫӗнӗ микрорайонсене хӑтлӑх кӗртессипе, парксем тӑвассипе мӗнле ӗҫсем туса ирттерни пирки те каларӗ. Ҫитес ҫул Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн хушӑвӗпе халӑх пурнӑҫне лайӑхлатма миллиард ҫурӑ тенкӗ укҫа уйӑраҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, 300 миллион тенкӗ Шупашкар хыснине килмелле. Ҫавна май тӗп хулара паянах ҫуртсен картишӗсене тишкернӗ, ӑҫта юсав ирттермеллине палӑртнӑ. Ҫурт-йӗр тата хула тӑрӑмӗ, хулана хӑтлӑх кӗртесси программӑсем хулара парксем тума май параҫҫӗ. Кӑҫал Дорисс парк йӗри-тавра тирпейленӗ. Уҫӑ хула порталта сасӑлава тата 15 вырӑн тӑратнӑ. Хулара пурӑнакансем ҫитес 2 ҫулта 5 лапама ҫӗнетме сӗннӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Богдана Дойникова, Игорь Зверев.